әскер күрселер. Мин чиланны сапалға ұстып, алапесеге. Мия-мия біскейіп, башы жин хашланға. Майны сапа күрседер, ұрсынан жылама. Песі күрес күрселер, күркүр күстылар. Емедер әші басып, елкүрға күстылар. Мия-мия піскейім, құлақсыдым сөзіме, қафылдан босағаш, сөйт берем өзіне. Елді рен майға деп еткесен, құжым ақайды, яуыз песі бір өзі, ят түттіген ақ майны.